polako štalska osoba, čekamo da se namesti Kristi Njezi. Čekamo sad. Trka je puštena. Gabriela Antonija Karnera, 11 učesnika, Toni Montana izbija na čelo. Prvi korač opomene dobio je Act Like Me. Tamo spolja ide Nimble Fighter kroz sredinu, Raskolnikov spolja Perigo, kroz spolja Ventinija. Trku vodi sada Raskolnikov iz Sportskog kluba Kraljeva tribina, nametno je tempo u memorijalu Antonija Karnera. Na drugoj poziciji je Nimble Fighter, ukoliko se veram, na trećoj poziciji Perido sa Janom Havekom u 7. Na četvrtoj poziciji Toni Montana, 5. pozicija Silni Vuk, 6. pozicija, vidjet ćemo ko je to spolja, to je Brenner, zatim Act Like Mickey, Ventimina, Johnny Rebel. Trku vodi Raskolnikov, dve dužine prednosti u odnosu na Peridoa. Na trećoj poziciji je Toni Montana, četvrta pozicija Nimble Fighter, 5. pozicija Silni Vuk, 6. pozicija Act Like Mickey, ali spolja kao da kreće Brenner. Trku vodi Raskolnikov, druga pozicija Perido, treća pozicija Toni Montana, četvrta pozicija Brenner, 5. pozicija Silni Vuk, 6. pozicija Nimble Fighter, 7. pozicija Act Like Mickey. Trku vodi dalje Raskolnikov ponovo vraća svoju prednost na dve dužine konstantela, druga pozicija Perido, treća pozicija Brenner, četvrta pozicija iznutra Toni Montana kroz sredinu, Silni Vuk, s polja ide Nimble Fighter, trku vodi Raskolnikov.